Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины указ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ машинӕ скъӕрыны барты гӕххӕттытӕ баивыны ӕмгъуыд адарддӕргонд ӕрцыд 2006 азы фыццӕгӕм апрельмӕ, фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ хайад райсдзысты Кавказаг инвестицион форумы, фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы лыстай азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ Дзауы районы Хслебы хъӕуы сӕвӕрдзысты цырт. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ машинӕ скъӕрыны барты гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕй ивдзысты фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй ӕмӕ сӕ ивыны ӕмгъуыд та адарддӕргонд ӕрцыд 2006 азы фыццӕгӕм апрельмӕ. Уымӕй размӕ президент Гаглойты Алан Абхазы сӕ ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фарсты фӕдыл ӕрдзырдта Сергей Кириенкоимӕ. Министрады ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ куыстой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры руаджы. Ныридӕгӕн уал 8500-ы онг не мбӕстӕгтӕй райстой Уӕрӕсейы Федерацийы водительский удостоверение кӕй хонӕм, уыдонӕй. Афтӕ ма дзы баззадис 11 минӕй фылдӕр не мбӕстӕгтӕй, кӕцытӕ хъуамӕ райсой Уӕрӕсейы Федерацийы водительский удостоверенитӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы дӕр, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, Уӕрӕсейы Федерацийы водительский удостоверенитӕ чи райса, уыдонӕн Хуссар Ирыстоны водительский удостоверенитӕ дӕр сӕхимӕ зайынц. Бирӕ фарстытӕ йын ӕмбӕстӕгтӕн цы схемӕмӕ гӕсгӕ исцӕудзысты, кӕм сӕ ивдзыстӕм, ацы фарстытыл се ппӕтыл дӕр ныридӕгӕн хицауады ӕмвӕзадыл цӕуы куыстгонд, куыддӕриддӕр скъуыддзаггонд ӕрцӕуой, афтӕ сӕ фехъусын кӕндзыстӕм. Абон хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы донӕртыккӕгӕм рабадт ауадзыны фарстыты фӕдыл. Уый уагъд цӕудзӕн доныхсӕзӕм майы горӕт Минеральные воды-йы. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны, энергетикӕ ӕмӕ арӕзтады къабазы ӕмкуысткӕнынады дыууӕ бӕстӕйы хсӕн таможнӕ ӕмархайды ӕмӕ 2012-ӕм 2005 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл фарстытӕ. Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, уагъд цы рабадт ӕрцӕуа, уый ахсджиаг у дывӕрсон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ иумиаг проектытӕ ӕнтыстытӕн. Хицауады уӕнгтӕн ма бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ӕппӕт фарстытыл ӕмӕ бацӕттӕ кӕной конструктивон хъуыдытӕ, цӕмӕй ӕмгуысткӕнынады эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕной. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры клиникон-диагностикон лабораторийӕн фӕзынд ног аппарат иммуноферментон анализатор. Уый фӕрцы фадат уыдзӕн анализты номхыгъд бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Темӕ дарддӕр кӕны нӕуӕдзхӕссӕг Оттаты Алена. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд иммуноферментон анализатор Лазурит ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытимӕ ӕппӕт хъомысӕй кусыны нысанӕн. Аппарат ӕвӕрд ӕрцыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры клиникон-диагностикон лабораторийы. Ӕнӕниздзинады министр Джыккайты Томас банысан кодта, зӕгъгӕ, ног ифтонгады фӕрцы фадат фӕзынд анализты номхыгъд бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Хочу вот выразить большую благодарность Министерству здравоохранения Российской Федерации – Михаилу Альбертовичу Мурашко лично, Ассоциации медицинских микробиологов и лично главному внештатному специалисту по медицинской микробиологии Минздрава России, доктору медицинских наук, члену-корреспонденту РАН Татьяне Валерьевне Припутневич и автономной некоммерческой организации «Красный круг», которая стала важным звеном в этом процессе. Мы получили новый автоматический, полностью автоматический анализатор – выполняем иммуноферментные исследования. И мы сейчас, наверное, будем расширяться уже. Этот анализатор полностью отвечает всем требованиям, полностью мы можем обеспечить и выполнять на этом анализаторе исследования для нашего стационара, также для поликлинического звена, и также мы выполняем анализы для диспансеризации. Джыккойты Томас ма банысан кодта, зӕгъгӕ, пандемийы рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта ковиды ныхмӕ тохӕн. Уыцы фӕрӕзтӕй ма цы баззад, уыдонӕй самал кодтой туаггуыры концентратор. Ома ныр уагдон цӕттӕ у ӕнӕхъӕнӕй автономон режиммӕ рахизынмӕ ӕмӕ сӕ нал хъӕудзӕн туаггуыры баллонтӕй пайда кӕнын. Уыцы ифтонгад дӕр эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд. Мах ерынмӕ пайда кодтам кислородтӕ баллонты мидӕг, ерын уыцы баллонтӕ уже ошибался история. Махмӕ астӕккӕ палататӕм прямо шау труба газопровод, кислородопровод шау ӕурдӕм. Мӕ уым ис распределительный точкатӕ, мӕ уыцы распределительный точкатӕй махмӕ сӕ вой кӕнӕм, раттӕм рынчынмӕ реанимационный отделение, там ис ноджы тыхджындӕр точкатӕ. Уыдонмӕ та бай кӕнӕм мӕнӕ ИВЛ кӕй хонынц, хӕудон. Туаггуыры концентраторимӕ иумӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты дезинфекцигӕнӕн камерӕтӕ дӕр. Иу рӕуджыты низы рынчындонӕн, иннӕ та инфекцион хайадӕн. Медперсонал банысан кодтой, ацы ифтонгад самал кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Там нужно заливать дезинфицирующий раствор, включать, и вот этим паром потом происходит дезинфекция вот постельных принадлежностей. А раньше это вручную, да, мы стирали и одеяло, и вывешивали матрасы, но сейчас наши матрасы, они как бы клеенчатые, их можно и протирать дезинфицирующим раствором. Инфекцион хайадӕн ма самал кодтой бӕстыхай аэрозолон дезинфекци кӕныны тыххӕй аппарат дӕр. У нас сейчас появилась возможность после приобретения аэродеза выставляются параметры и производится дезинфекция. Министр ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уагдӕтты нырыккон медицинон техникӕйӕ сифтонг кӕнын фӕхуыздӕр кӕндзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогиновӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Уый журналисттӕн радзырдта Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстонӕй базайрӕгты экспорты тыххӕй. Афтӕ ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хайад кӕй райсдзӕн Кавказаг инвестицион форумы. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов радзырдта, базайрӕгтӕ Уӕрӕсемӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ласт кӕй цӕуы, уый фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацӕугӕ азы базайрӕгты экспорты гуырахст фӕфылдӕр 12% 2023-ӕм азмӕ абаргӕ. Ацы хъуыддаг дзурӕг у, дыууӕ паддзахады хсӕн экономикон ӕмгуысткӕнынад ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕуы. Это показатель работы вообще всего экономического блока, всего того, что делает республика, правительство, бизнес совместно и вместе с вами работы, как вы тоже освещаете, продвигаете, рассказываете о бренде Южной Осетии. И вот это все в комплексе дало нам такой, я считаю, что шикарный результат. Уверен, что в 2025 году мы будем хвастаться там не 10%, а надеюсь, что больше 50. Иууыл ирддӕр цӕвиттонтӕй сӕ иу хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн заводы рауадзгӕ продукци гипермаркет Лентайы тӕрхджытыл ӕнтыстджынӕй уӕйгонд кӕй цӕуы. Ацы хъуыддаг у стыр ӕнтыст ӕмӕ ног фадӕттӕ гом кӕны бӕгӕныфыцӕн компанийы дарддӕры райрӕзтӕн. Бадзырдтӕ уагъд цӕуынц нӕ базайрӕгтӕ ӕндӕр егъау федералон хызӕгты Перекресток ӕмӕ Магниты дӕр равӕрыны фӕдыл. Ну, на сегодняшний день у нас уже есть сформировавшиеся производители. Это первой была вообще винодельня Иронсан, продукция, которая есть уже и в Ленте, и в Перекрестке. И сейчас подключили мы и пивную продукцию, пиво можно тоже найти в Перекрестке и в Ленте. Мы сейчас договорились и обсудили о поставках продукции. И я думаю, что в ближайшее время тоже начнем поставлять. И об этом я с удовольствием поделюсь с вами, с нашим журналистским сообществом, продукцию консервного завода. Как вы знаете, мы создаем просто не так все просто, как кажется, да, там произвести это одно, но надо еще красиво преподнести, сделать это, как вы знаете, байеры, закупщики федеральных сетей, они интересуются, откуда, что, какие награды, какие дегустационные комиссии, и мы для этого создаем почву. благоприятную для наших продуктов. И Продэкспо – это одна из площадок. Экспорты дарддӕры райрӕзты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕй ма иу у егъау онлайн-фӕзуӕттӕм продукци ласын. Консервуадзӕн завод Субирайы продукци ввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн егъау маркетплейстӕ Валберис ӕмӕ Озон-ы дӕр. Я бы еще хотел сказать про консервный завод, что продукция консервного завода, она это не алкогольная же продукция. И сегодня ведется работа по тому, чтобы продукция консервного завода появилась на крупных маркетплейсах Российской Федерации, типа Wildberries, Озон, и там вплоть до заключения договоров, и в ближайшее время, я думаю, что в поисковиках, например, вы можете зайти с телефона, вы на сайте ленты есть пиво уже из Южной Осетии. Хуссар Ирыстон ма фӕнд кӕны Кавказаг инвестицион форумы хайад райсын дӕр. Уый уагъд цӕудзӕн дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕвдӕм маймӕ горӕт Минводы. Форумы уыдзӕн дуркуыстгӕнӕн завод Импульс-А-йы продукци дӕр. Представим уже готовую, уже такую продукцию, которую в ближайшее время начнут экспортировать в Российскую Федерацию, продукцию производителя камнеобрабатывающего предприятия нашего, да, Импульса. Я считаю, что вот такие красивые они сделали предметы для нашей национальной экспозиции. Я думаю, что это будет главное, о чем мы будем говорить на вот этой выставке. Помимо других наших сюрпризов, которые мы, конечно же, не все карты хотим раскрывать до начала выставки. Маркетинг размӕ кӕнын ӕмӕ хуссарирыстойнаг брендты тыххӕй фылдӕр зоныны нысанӕн фӕнд кӕнынц блогерты хайадистӕй пресс-тур бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг рады дӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн Ленингоры поселочы хӕххон хъилаг бӕгӕны фыцӕн заводмӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн уӕрӕх аудиторийы республикӕйы уникалон продукцимӕ бацымыдис кӕнынӕн. И для продвижения, так как пиво уже попало в федеральные сети, чтобы поддержать и узнаваемость, и продажи, и, ну, несколько таких многогранных целей преследуя, мы решили организовать пресс-тур. Это будет почти 10 человек, которые приедут в Южную Осетию не только на высокогорную кельтскую пивоварню. Вот я хотел, чтобы они попали домой, как варится традиционное наше праздничное пиво, чтобы они посмотрели наши традиции. Мураз Гогинев ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм пресс-туртӕ ахъаз кӕнынц продукцийы гъӕд фылдӕр адӕм феной ӕмӕ Уӕрӕсейы базарадон бынӕтты Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци ӕнтыстджынӕй уӕй цӕуой. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕйон хӕсты стыр хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ирон адӕм. Знаджы ныхмӕ йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн республикӕйы ӕвӕрынц цыртытӕ ӕмӕ монументтӕ. Дзауы районы Хслебы хъӕуӕй дӕр бирӕ фӕсивӕд ацыд хӕсты быдырмӕ. Цӕмӕй сын сӕ хъӕбатырдзинад фидӕны фӕлтӕртӕ хъуыды кӕной, уый нысанӕн Хслебы хъӕуккаг Цхуырбаты Кавказы хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуы цырт. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Стыр Уӕлахизыл 100 азы сыххӕстмӕ Дзауы районы Хслебы хъӕуы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн цырт. Хъӕуӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ чи фӕцыд, уыдон номыл. Цырт сӕвӕрыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг, Уӕрӕсейы ӕфсӕдты службӕгӕнӕг Цхуырбаты Кавказ. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддон йӕхимӕ райста цырт сӕвӕрыны фӕдыл ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр. Ныр хъӕуы цӕрджытӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Абон нӕм мӕн хабӕрттӕ цӕуынц хӕсты 41 годы, 45 годы участниктӕ нӕм чи уыдис нӕ хъӕуӕй. Мӕн ам сарӕзтам, афтӕ баззади. Ин абон афтӕ фадат фӕци мӕнӕн нӕ хъӕуккаг лӕппу СВО Цхуырбаты Кавказ Роландович. Афтӕ химӕ райста усы рагӕй дӕм хъуыды уыди. Мӕ домӕ хъуамӕ усы мӕ номӕй саразон. Мӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕн райдта, мӕ рласта уже хабӕрттӕ заказӕй кодта, кӕм хъуыди, сӕджы хъуыди, сарӕзта сӕ чи уыди участниктӕм дӕр, архивтӕм гӕсгӕ сӕ федта. Мӕ сӕ сарӕзтам, еры нӕ хъуыддагыл архайӕм, цӕмӕй бынат бацӕттӕ кӕнӕм. Мӕ ном стӕм, мах стӕм мӕ Хслебы сельсоветы, ам иу дӕр хъӕуы цӕрджытӕ. Кавказ камерӕйы раз немӕ ныхас кӕныныл не сразы. Ома ахӕм хъуыддӕгтӕ аразын хъӕуы сабырӕй, ӕнӕхи стауынӕй ӕмӕ ӕнӕдзургӕйӕ. Кавказ йӕхӕдӕг дӕр кусы йӕ ӕмхъӕуккӕгтимӕ. Йӕ райгуырӕн хъӕумӕ улӕфты ӕрцыд 2 къуырийы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ архайы, куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр йӕ ӕмхъӕуккӕгтӕн баххуыс кӕныныл. Кавказ зыдта, хъӕуы цӕрджытӕ куыд бӕллыдысты Хслебы хъӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайад чи иста, уыдоны рухс нӕмттӕ сӕнусон кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ бузныг сты се взонг ӕмхъӕуккӕгтӕй. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта сӕ фӕндон сын сыххӕст кӕнын. Хъӕуы цӕрджытӕ бузныг сты сӕ ӕвзонг ӕмхъӕуккагӕй. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ дзы сӕрыстыр ӕрмӕст хӕстон операцийы хайадисгӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисы, уымӕй не сты, фӕлӕ ма ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддаг кӕй аразы, уымӕй дӕр. Памятник заказ кодта Костромайы специально заводи, уырдӕм семӕ баныхас кодта, ласын кодта. Фӕлӕ ма памятникӕтӕ, сыртытӕ ноджы бирӕ ноджы дополнительный мӕнӕ расход. Хслебы хъӕуӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд 96 адӕймаджы. Уыдонӕй бирӕтӕ нал сыздӕхтысты райгуырӕн хъӕумӕ. Ныр цыртыл фыст уыдзысты сӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ нӕмттӕ. Стелла гранита у, остаджис ахӕм стыр обелиск, 41-45 год, никто не забыт, ничто не забыто. Йӕ фарсмӕ дыууӕ сыртунтӕ нӕмттӕ мыггӕгтӕ чи ащыдис. Мӕ через дӕр фӕлӕ июлы мӕсты мӕнӕ шыппор хъӕуысты, мӕ иу Чъырыхъӕу, угӕрдӕнтӕ, хуымысӕртӕ ӕмӕ тонделтӕ. Цырцывӕрӕны куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц фарастӕм маймӕ ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй бакӕнын. Ӕмӕ та радон хатт уыцы тугхалӕг хӕсты хъайтарты рухс нӕмттӕ ӕрымысын. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Гудзабары хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй донхӕры рӕстӕгмӕ сыгъдӕг ӕрцӕуа донхӕры къанау. Ацы фарст ма тыхсын кӕны ӕндӕр хъӕуты цӕрджыты дӕр. Мелиорацийы управлени сыгъдӕг кӕны Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы донхӕры къанау. Хъӕуцӕрджытӕ куырдиат балӕвӕрдтой ӕмбӕлон структурӕтӕм, цӕмӕй проблемӕ аиуварс кӕной. Алцы дӕр нын хорз у, техникӕ дӕр нӕм ис, рахицӕн нын кодта хицауад техникӕ дӕр. Ма йӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Поручение президента у, ма йӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Цӕрджытӕ фӕлмӕцынц ӕнуд тӕф ӕмӕ дзы цы бырӕттӕ ӕмбырд кӕны, уыдонӕй. Къанауы цъус дон кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ нӕ ласы нӕдӕр бырӕтты, нӕдӕр дон сыгъдӕг кӕны. Фарон дӕр нӕ фӕндыдис йӕ ссыгъдӕг кӕнын, мӕ райдыдтам, фӕлӕ нал бантыстис. Бирӕ куыст уыдис, аразинӕгтӕ бирӕ уыдис, мӕ абон райдыдтам боныгъӕд нӕ нӕ бауагъта кусын. Бирӕзмӕ ма Елен ӕрхӕммӕ йӕ ашы къуыри, фӕлӕ нӕ къуыри фӕуыджыстӕм иуылдӕр сыгъдӕг. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, шы уавӕр ис, тынг бирӕ куыст ис. Курӕг стӕм адӕмӕй дӕр, цӕмӕй гыццыл сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсой. Калынчы, бырунджы калынчмӕ фӕлмӕсын кӕнынц, зӕртӕф дӕр кӕны. Ма йӕ мӕнӕ сыгъдӕг кӕнджыстӕм, ма джыдур ротджыстӕм, ма фӕлӕ адӕмӕй тынг стыр курӕг стӕм, цӕмӕй йыл сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсой. Донхӕры къанаумӕ дон сыгъдӕг ӕмӕ иудадзыг куы цӕуы, уӕд никӕй хъыгдардзӕн, фӕлӕ адӕмӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр пайда. Ахӕм проблемӕйыл ма ӕмбӕлынц Арцеу, Орчъосан ӕмӕ Хелцуайы хъӕуты цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ уыдон проблемӕтӕ дӕр цадӕггай скъуыддзаг кӕндзысты. Мелиорацийы управленийы сӕргълӕууӕг Годжыцаты Таймураз ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы фыццаг ӕмбисы. Дарддӕр ацӕудзысты уӕлдӕр ранымад хъӕутӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ проблемӕтӕ аиуварс кӕной. Ашы куысты фӕстӕ хъуымосӕм Арцеумӕ мӕнӕн уым дӕр тынг бирӕ куыст ис, ӕччыгӕнджы мӕймӕ ввахс баззайджыстӕм. Арцеуы ис къанал ӕччыгӕн 3 километрмӕ ввахс у, мӕ тынг аразинаг у, адӕмыл дур ракӕлын байдауы мӕ йӕ хъуымӕ ссыгъдӕг кӕнӕм. Стӕй та фӕстӕмӕ рыздӕхджыстӕм мӕ республикӕйы нын тынг бирӕ куыстытӕ ис. Джиоты Оксана, Бететы Алим, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» программӕ «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы цалдӕр горӕты ратдзӕн концерттӕ. Ныридӕгӕн коллективӕн уагъд цӕуынц репетицитӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» йӕхи цӕттӕ кӕны гастролтӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон гастролон концертон нывӕзты фӕлгӕтты коллектив концерттӕ радта Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты ӕмӕ регионты. Эта программа предусматривает выступление государственного ансамбля «Симд» на лучших площадках Российской Федерации. Государственный ансамбль «Симд» уже на протяжении 3 лет принимает участие в этой программе, и за что мы благодарны Министерству культуры Российской Федерации за то, что она вот в тесном сотрудничестве работает с Министерством культуры Южной Осетии. 12 апрелы гастролон тур райдайдзӕн горӕт Майкъопӕй. Уым уагъд цӕудзӕн дыууӕ концерты паддзахадон академион ансамбль «Нальмес»-имӕ. После Майкопа государственный ансамбль «Симд» отправится в город Краснодар, в котором тоже даст сольный концерт. Дальше у нас на очереди будет город Новочеркасск Ростовской области. Там мы тоже покажем один концерт. Программа «Мы Россия» фӕлгӕтты хуссарирыстойнаг коллектив хайад райсдзӕн нысаниуӕгджын культурон цауты. Программӕйы фӕрцы алы горӕтты сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр фадат уыдзӕн зындгонд ансамблты концертон программӕтӕ базонынӕн. Ансамблы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг рады дӕр концертон программӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты ирон адӕмон кӕфтытӕ. Коллектив равдисдзӕн 25 номыры бӕрц. В концертной программе мы представим 16 осетинских номеров и будут также военные песни. Волгограды уагъд ӕрцӕудзӕн егъау программӕ, хаст йӕм ӕрмӕст солон концерт не рцӕудзӕн, фӕлӕ ма ӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр. После Новочеркасска ансамбль отправится в Волгоград. В Волгограде у нас предусмотрена обширная программа. Там мы дадим 2 сольных концерта. Там мы представим военную программу, как и в остальных городах. Наша вообще концертная программа посвящена 80-летию победы в Великой Отечественной войне. И в этой программе мы представим свои лучшие номера. Также в Волгограде ансамбль «Симд» примет участие в акции «Родина мать зовет». Мы все туда, всем коллективом поедем на мемориал, возложим там цветы, как положено, и почтим память погибших. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хицауады рабадты коллективӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты фӕсауӕрцон фондӕй гастролон тур сӕххӕст кӕныны нысанӕн. Плитьяна Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут 8 апрелы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕстӕсӕм апрелы республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 5. Дзауы районы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 4. Къуаисайы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы 3. Ленингоры районы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 5. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.